Stash, mabilis yung stash mga idol. Kapayro pala. Hop. Kick. Galing kay Pyro Spring. Sana pumutok lahat to. Atomic Whistle Bomb. Galing yung kay Pyro Spring. Ito ang kanyang Crying Cow. Long Crying Cow. Giant Whistle Bomb. Ng Jumbo. Jumbo yan. Ito. Sting. Sting. Jumbo. Mother. Tira pa to ng pesta. Galing to kay Ma'am Rosalie Magaro. 4 na piraso to. Phoenix Whistle Bomb. Phoenix. Tawag dito. Phoenix. Tigad. Scambio. 48 pieces na lang yan. 40 pieces, mga ganyan. Natin, napaputok na namin yun. Tsaka ito pa. Plapla puno. Asta. Galing to kay Alas Diamond. Tsaka ito. Ayan. Plap. Super Lola Overload. Galing kay Alas Diamond. Hindi. Tatlo. Araki. Alas Diamond. Galing to kay Asta. Doon ko rin siya kinuha. Tapos ito. 1K rounds. Asta 1K rounds. Thunder. Kalati Karga. Solid yan. Mamaya natin yan. Ito pa. Dami Ma'am Rosalie Magaro. Madali ako. Whistle Bomb. Pondi DK. Tapos Dreamlight DK. Big. Whistle Bomb. 3 minutes. Fountain. Yan lang. Yan lang. Thank you.